say this The Spirit of the Lord Jesus is upon me. Dong wac niya, Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya. My God Himself has anointed me. Mungu para en kukome wira. Now we will repeat it for the next 10 minutes. Dong mi wengi mani medi rasuni wacho lembe eni pi dakika apar munge ni tipo pa Mungu mi ni wiya man bende edaro ni wira. And I beg you, Dong akweyi I'm using the word I beg you, e wacha e kweya e kwayo akwaya e don't be filled with pride and ego, kudi ipong' kukuyunga but like a child, ento bed chalo nyathin tell God, wach ni Mungu tell Jesus, wach ni Yesu Here I am standing before you, ani Jesus. en achungi weng'i Yesu I'm ready to be like a child. ati ayika ni bedo chalo I nyathin want to learn from you, amita Jesus. puonj kudi beng'i Yesu I'm ready to say these words. ati ayika ni winju I miwacho want lembe to ma en encounter you, Jesus. amito abed kudi Yesu I want to experience you, Jesus. amito amuli Yesu I want to be set free, Jesus. amito abedo agonya Yesu So, like a child, chalo nyathin please open your mouth and say these words. yaw dhogi mani wach lembe ma egi God is watching over His word. Mungu be neno wiwi His word will never come back empty. lembe pare bi ai manano It ngo will always accomplish the purpose for which it has been sent forth. isawa shishieke bi pong' lembe ma Joshua lopiro make tim So we will open our mouths dong wayabo dhogwa and say these words man continuously. wawacho lembe ma e sawa to Let every eye be closed. wami wang' wacheke wek wang' cheke omikiri pirang'e tie lanen Yesu wacho wafungu dhugola mwadong' wang'wa de tie dhugolwa ka walego If your neighbor is distracting you, kanyo jawuothi be mienyu ni sendi ignore your dis- neighbor. ah weke bed gire This is the time of miracles. en nitie sawa mimugisa man sa mitango This is the time of deliverance. en etie sa migony Might be for years and years you are being troubled. nyo oru ku oru ku ori bedo kuma sendi Now the word of God will deliver you. kawuono dong lembe pa Mungu shigonyi So don't get distracted. kodi wek piny ok owinj waparo The next peri 10 minutes only, kende kende dakika par we will open our mouth and say these words. wabi yabo dhogwa nwang' wami wang'wa man wawacho lema egi The Spirit of the Lord Jesus is tipo upon pa me. Ruoth Yesu Kristo ni wiya My God Himself has anointed me. Mungu en kukume wira Let's say it together. mediri tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya Mungu en kukume remo wira tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya Mungu en kukume remo wira tipo pa Ruoth Mungu Kristo ni wiya Mungu en kukume remo wira Medira su Kadi dhano ming'eyo watimo Ting' dwondi tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya Mungu en kukume remo wira Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukumere Mediri muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukume remo wira Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukumere muwira. Kuyish Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukumere Wacheke muwira. waluoyo lembe Tipo pa Ruoth na Yesu Yesu Kristo ni wiya. Dhano sheke kaka wira to Mungu kadi achi kadi to wira Mungu en kukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya Mungu en kukume remo wira Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya Mungu en kukume remo wira Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukume remo wira Medira su Medira su Medira su Ekukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu ekukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu en kukume remo wira Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya Mungu ekukumere muwira. Medira su asu Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu ekukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu e Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu ekukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu ekukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu ekukumere muwira. Tipo pa Ruoth Yesu Kristo ni wiya. Mungu ekukumere muwira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya, Mungu en kukume remo wira. Tipo pa Rwot Yecu Kricito ni wiya. Yesu waleng muzira kumutoro ni Yesu Kristo. Please keep your eyes closed. Aya miwe na su. Please keep your eyes closed. Ketuwengi beda mi asu. You are saying those words. Mani washilembe iberuka weshulembe eshage. The Lord has opened the heavens. Ruoto daro ni yabu polu. We can see the light of the Lord Wanenu shining on you. shieru pare leru misheng pare oberieng. As you are saying these words, Sialu miberuka weshulembo no. many of you are experiencing heaviness in your body. Polu muberuka nwangu anor nori kumu. Your head has become heavy. Wiyi doko pek. Your body has become heavy. Kumire doko pek. That's God's power working in you. Esha obedo teko pa Mungu mubetimo Those who are tich. experiencing that, lift your hands up. Dhano ma gibedo ka nwang'o nor nore nuting shingo. Because I'm going to make a prayer for you. Piranga ishilego kodwa. And you will be delivered. Mani shinwang'o gony matso. All those who are experiencing that, Dhano ma ginwang'o nyo anor nor kuno nyo you pek are, you, you are experiencing tremendous heaviness in your Wibe body. nwang'o pek kumi pek magwe. Your head is going round and round. Wibe wiriswa. You don't know what's happening in your body. Ing'eyo ngopi mubedo ka timire kumi. The Holy Spirit is going to deliver you now. Tipo malengo shigonyi kawuono. Oh Heavenly Father, Wego man i polo, we thank you, we praise you, Lord, wapwoyi man wapeki Rwot. that your Spirit is working on this ground, Nia ya tipo peri be timo tich i wi ng'ope ni, touching every person in this ground. ube mulo dhano sheke ka keni. Oh Lord my God, Ruoth Mungu para, your word says, lembe peri wacho, now the Lord is the Spirit. dong Ruoth ma en Where the tipo, Spirit of the Lord is, kare ma tipo pa Mungu tie iye, there is liberty, gonyo tie, there is freedom. gonyo tie. In the name of E Jesus, nying Yesu Kristo, all that heaviness, gony pek sheke, all that spirit of infirmity, tipo sheke miremo, every wicked spirit, tipo marecho sheke, wickedness, minyop, I bind you atu. and I cast you out of this body. Kuongo shenu woki kuom I cast you out of the body. Waisheni kuom I command you. Wakwayu. I command you. Ang'olu Go to shopiru. the place Ushindi that kaperu. God has created for you. Mungu daroni yeku pilo. Leave this person now. Lek daro maeni kisheke. Come out, Waisheni, waisheni, waisheni. Come out, come out, Waisheni, come out, waisheni, come out, waisheni, come out. waisheni. Come out in the name of Waisheni Jesus. Yesu Kristo. Come out, come out, Waisheni, come out. waisheni. Come out, come out, Waisheni, come out in the name of Jesus. Waisheni Come out in the Yesu. name of Jesus. Waisheni Yesu. Be set free. Ubera gonya. Come out. Waisheni. Come out, you devil. Waisheni Come out, shetani. you devil. Waisheni uno In the shetani. name of Jesus, come out, you devil. Waisheni. Come out. Waisheni. Come out. Waisheni. I rebuke you. Ajuku. The blood of Jesus on you. Pa The Yesu tie wiu. blood of Jesus on you. Teko pa Yesu ni wiu. The blood of Jesus Pa torment you. Yesu ni wiu. The fire of the Holy Spirit Mash pa tipo malai. upon you. Utie wiu. Torment you. Ubenyotu. Leave this body. Weku meno. Leave this person. Wek daro pa This person is belongs to Jesus. Daro daro ni kidaro pa Yesu This Kristo. person belongs to Jesus. Daro ni kidaro pa Yesu. In the name of Jesus. Nying Yesu Kristo. In the name of Jesus. Nying Yesu Kristo. You are set free. Uti agonya. Ubari shingu. How many of you got healing this evening? Dhano di ma ginwang'o gony kuretu weni keyo. How many of you got healed this evening? Dhano di ma ginwang'o kei kuretu weni. Can you lift your hands up, Mileka. please? Ting shingi malo. I want you to look around, see how many people Jesus has healed this Kenen evening. wen dhano ma Yesu Kristo kei kuretu weni. And now there is a celebration. Mangawoni anyong'a tie. Are you excited about the celebration? Utie ku jikuna yunga man kufuati kum gonyeni. And the celebration is that Jesus himself is going to come to this place. Dong foshine utie ni Yesu belor en kukume kawoni keni. He's going to offer his body and blood for us. Esitiero kume kurimu pare iwa. And by his body and blood, Mani kum rimu man bende kume. we will be forgiven of all our sins. Joshiwe kudubu mwasheke. No matter what you have done in your past, Kunipar kuna ngoma itimu ya ngech. Jesus is inviting you Yesu ubeluongi. for this banqueting table Ebeluongi mutoru pare. where he's going to offer himself Esitierire kawoni. and he's going to give us this body and blood. Mane shimi kukume man rimu When pare. you receive the body and blood of Jesus Aicholo kumkurimu pa Yesu. with a repentant heart, Maikunu dubu peri. Satan cannot remain anywhere close to you. Sitani romu ngoni shoru His word kakoinetu. cannot remain with you. Kani ulambe fufu pare ne duogu ngoi. Jesus will nourish you Yesu bime kiriteko. and give you victory over the powers of Mane bime darkness. kuiralo chete wigoro. Come on, shout to the Lord. Wapeku Mungu. Come on, shout to the Lord. Wakomu Come on, siraire. shout to the Lord. Wakomu siraire. Shout to the Lord. Wakomu siraire. Shout to the Lord. Siraire. Shout to the Lord. Wakomu siraire. Shout to the Lord. Wachoke ni Yesu. Shout to the Lord. Wapeku Lord. Yesu eleng. Wayekurwa dong pimisa.